Damkim tek hia Zomite, Zoland Voice Television pan hong muak ung, kei San Cing hing. Tuni November 20 ni Saturday ni-in gamvai tawh kisai theihhuai tuamtuamte hih Public Voice Television pan tangkona hong nei ding hing. News khatna, NUG kumpi pan ကာကွယ်ရေး ဝန်ကြီးဌာန MOD in 2020 September kha 30 ni-in a kiphuankhia ZFU PDF Zoland, CNO, CNDF, CDF Mindat, CDF Kanpet le CDF tuamtuam le CNF te kihel Chin State sung thautawite kizopna ahi Chinland Joint Defense Committee, CJDC ah muakna laikhak uh hi. Ukna bulu galkapte a beisiang nading, Federal Democracy lamkhop nading, galkap vaite kizopna lemtakin sepkhop theih nang ngimna tawh kiphuankhia ahih manin hong lungdampih mahmah hi ung. Revolution ah a makhauh den Zomite in minam khempeuh tawh kipawlin na semkhawm, dingkhawm ding hi cih um ngiat hi ung cih teng lai sungah kihel hi. News nihna, American နိုင်ငံခြားရေးဝန်ကြီးဌာန in November 17 ni-in a tangkokhiat uh biakna lam suahtakna tawh kisai suksia mahmah bek loin lungkhamhuai dinmun sungah Myanmar gam kihel hi ci hi. Upna tuamtuam neite nuntak khuasakna ah kumpite nawngkaisakna, lauthawngsakna bek lo ngongtatnate kimu lailai ahi hi. US kumpi in ahih leh mimal khat ciatin suakta taka up theihna, biakpiak theihna ahi suahtakna a langpangte a bei nading hanciam ding hi ung ci နိုင်ငံခြားရေးဝန်ကြီး Antony J Blinken laithohna sungah kihel hi. နိုင်ငံတကာဘာသာရေးလွတ်လပ်ခွင့်ကော်မရှင် in tu madeuhin a tangkona zong biakna vai suahtakna pen nidanga kipan a om losa hi a, February ni 1 ni nungsangah minam gamke tengah suksia semsem hi ci uh hi. News thumna, Myanmar gamah galkapte in ukna a buluh khit zawh uh India Myanmar gamgi Mizoram gam tengah galtai Myanmar gam mi 140,000 valte Mizoram kumpi in Covid vaccine sutna nei ding kigingging laitak hi ci hi. Hih vaccine pen hong pai ding kha nih sungin sut dingin geelna om hi ci state kumpi vaisai khat in gen hi. Galtaite bangtan vei om ding ci kithei nai lo banah a beisa hunin Mizoram gamah Covid kilawh pen nasia lua mahmah ahih manin vaccine piak ding geelna a om ahi hi ci hi. News lina, National Unity Consultative Council, NUCC in a masa pen mipi le mediate tawh kimuhna November 16 ni-in nei uh hi. Hih kimuhna ah NUCC paizia, kilamzia, nasepziate le mailam kalsuanzia dingte genna tangkona nei uh hi. Federal Charter vai tawh kisai-in U Maw Tu genna ah Federal Charter a nih vei puahna kizo ta a, mipi thukimna tawh kipsakna neih theih nading Assembly pen hong pai ding December kimah sap ding geelna om hi ci hi. NUCC pen 2020 kiteelna pan mipi teel ahi de jure legitimacy nei CRPH, mipi muanna kiciantak a nei de facto legitimacy nei minam thautawi kipawlnate, gamke le minam minpua council-te, ukna buluhna a deih lo party-te, khangno kipawlna, numei kipawlna, nasem mite kipawlna, strike committee tuamtuam le CDM-te kihel kipawlna 28 tawh kilam hi a, minam thautawi kipawlna giat bang peuhmah kihel hi ci hi. News ngana, KIA pan galkap bu a lian pen nihna, Bochok Gun Maw kihel Kachin Political Interim Coordination Team, KPIC te le CRPH te a beisa 13 ni kimuhkhopna om a, federal vai tawh kisai pongman kimuhkhop ding thukimna om hi ci-in CRPH in genkhiatna nei uh hi. Hih kimuhna ah CRPH le KPIC te pan vai nei teng kihel uh a, Ayeyarwady te suahsak zia ahih leh galkap ki-ukna a beisiang nading hanciam masak ding kikum hi ci hi. Meeting kah khat genna ah hih revolution ah a thupi galvaite beisiang masak ding hun sungin thunawngkai thei ding gamvaite hahbawl loin galkap ki-ukna a beisiang masak ding ngimna om hi ci-in Ayeyarwady ah gen hi. CRPH le KPIC te pen a beisa May kha 27 ni-in thului nam thum tawh lungkim suaikaina khat a bawl khinsa uh ahi hi. News gukna, NUG kumpi in Spring Revolution ading bond ငွေတိုက် စာချုပ်te hong pai ding November 22 ni a kipan zuakkhia ta ding cih theihsakna tangko uh hi. Bondte pen US dollar 100, 500, 1000, 5000 cih bangin nam li tawh a met pha loin zuak ding ci hi. Bawmte tetten pen kum 2 hi ding a, kum 2 cin ma a zuak kik khuan om lo hi ci hi. Bawn leite in kum cin bawn lak kik hun ciangin i lei lai-a i zat min teti kheng kapia a hmatte kibang mah hi cin a lak theite bekin bawn la kik thei ding hi ci hi. News sagihna, November 17 ni-in PDF Zoland le CDM Siyin-te in mipi tung tangkona khat nei uh hi. Ukna buluh galkapte Zogam mun tuamtuam ah giahphual sat uh a, khua le tui sung daihna lungmuanna tawm semsem kawmkal ah guta buluh guihtheih khamtheih zangte gamtat siatna hong tam semsem hi ci hi. Tua banah hih thusia lipkhap huaiten hong tung thei thu ahih manin mipite khat le khat kihuh kidalin kipanpih khop diamdiam ding hun hi ta hi. Mi gina lote le misok galkapte ngongtatna pan kikep theih nadingin hih theihna lampi khempeuh tawh kigin ding kisam hi. Tua ahih manin veng le paam ah guihtheih khamtheih zang mi gina lote le ukna buluh galkapte nawngkaisakna dongtuahna a om khak le a kinai pen PDF Zoland le CDM Siyin-te tawh kithuza in a kisam bangin mapang khawm dingin kong tangko uh hi ci tangkona sungah kihel hi. News giatna, hong pai ding kal sungah ASEAN le China makaipite kimuhkhopna ah ukna buluh Min Aung Hlaing a kah theih nading Sen palai in ASEAN kipawlnate a zolbawl hangin khauhtakin kinial hi cih thu Reuters in gen hi. Hih kimuhkhopna pen Sente in inntek sem ding hi uh a, Sen kumpipa Xi Jinping ngiat a kah ding ahi hi. A beisa kha in zong ASEAN kipawlna ah kituak ngei lo Myanmar gam ngongtat galkap makaite ASEAN makaipite kimuhkhopna ah kisam loin kinusia hi. Min Aung Hlaing a kah loh nading Indonesia, Singapore, Malaysia, Brunei te in a khaktan uh ahi hi. Sen kumpi lamte in hih Myanmar gamvai ah Myanmar gambuaina ah kiholimna tawh gamvai buaina a veng nading a hanciam a kuamah peuh thukimpih ung, daihna om nading democracy lampi tung tunkik nang gamdang gamte tawh semkhawm ding ci တရုတ်နိုင်ငံခြားရေးဝန်ကြီးဌာန pan Zhao Lijian in a beisa 16 ni-in genna nei hi. News kuana, mihing gamtat ahi lo gamtatin a gamta ngongtat galkapte in a beisa November 11 ni zanin Akluai khua a teng sanggam nupi nih a tate le a pasal mai-ah khasiathuai takin na bawlsia uh hi. A pasalte mahmah uh zong vuagawp uh in a neihsa lamsate uh zong laksak hi cih thu kiza hi. I sanggam numei tegel pen nau suah zawh kha 1 val khin pan khat le naupai laitak kha 7 a phak khat ahi hi. Ngongtat galkapte in hih ngongtatna teng selcip ding hanciam banah a thuak khatte lauthawngsak lai uh hi ci hi. Tun ahih leh hih i sanggamte innkuanpihte haksatna tampi kawlkal pan ZFU te kepna nuai-ah a kisam bangin kikep kihuaina ngah ta hi. Tua banah bawlsiatna sihna thuakte ading thuman thutak a om theih dong kihanciam ding hi ci ZFU in tangkona nei uh hi. CDM Siyin, CDF Mindat, CDF Hualngo, CNO, CNDF, Women's League of Burma, WLB le ICNCC te in zong hih vai pulakna nei tek uh hi. News sawmna, Thai Myanmar gamgi a om galtaite ading J&J COVID vaccine American kumpi in a million bangin piak sawm hi cih thu kiza hi. Hih pen gambuaina a pianna munte ah vaccine huhna piak ding Biden in a kamciamna pan hong kipan hi a, UN te tungtawnin kihawmkhia ding hi ci hi. Galkapte ukna buluh khit gamgi ah a tai mipi tampitak kibehlap a, gamgi a om IDP camp sunga om khempeuh sut ding geelna om hi ci hi. News 11na, PDF Kali tayin thumte camp khat November 16 ni-in galkapte in buluh uh a, PDF medical team pan numei kua le pasal nih ngongtat galkapten man uh hi. A kiman pasal nih le tintan pia dingah pai siamah khat ngongtat galkapte bawlsiatna hangin hong sih lo uh hi ci-in November 18 ni-in Kali PDF ten gen uh hi. A kimante ngongtat galkapte in PDF te tawh kikapna gal lakah mihing lum dingin zang uh hi ci hi. A beisa 16 ni a kipan Kawlpi kim tengah PDF Kali, CNDF, CDF KKG kipawlkhawmin galkapte tawh kikapna nasiatakin om ahi hi. Galkapte a huh dingin a pai mawtawte Kali PDF ten mai tawh kapin galkap bu khat kihel mi 15 si ci hi. Kawlpi Tahan Neja taigei ah galkapte omna munah Kali PDF le Zomi PDF kigawm PDF te in va kap uh a, PDF lam pan a liam a bai om lo hi cih thu kiza hi. Tuni November kha 20 ni Zoland pan thutangkona hizah ci ni. Mai karah zong cidam takin kimu kik ni.